Nyob zoo tsoom niam cov txiv sawv daws, zoo siab hnub no kuj yog rov npaj tau zaj ntawm no yuav coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog luag caij luag nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Nyob li zaj uas kuv yuav muab tham tom ntej no mas kuj yuav los tham txog yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me kwv tij. Nkawd ob tug me kwv tij tuaj mus yos nyob rau sab phu thav ntawd los yog hais tias nkawd tuaj mus saib lub nyuag poov nyob rau qub zej qub zog. Nkawd kuj yog hais tias mus tua tau tus tsov nyob rau lub nyuag poov ntawd los yog hais tias tus tsov dab uas zov lub nyuag poov ntawd. Yog li ntawd thov yaum caj caw cov saib tsoom mloog sawv daws los nrog kuv peb koom mloog zaj no mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai coj mus xaus zoo li cas. Kwv yees li xyoo 1952 los yog 53 ntawd, nyob rau ntawm lub zos Moos Thas no, nyob rau ntawm lub zos Moos Thas no kuj yog ib lub zos uas loj huj sim. Tib neeg kuj yog hais tias los nyob txog li 20 38 nyov ntawd na. Nyob li thaum ntawd tej nyuag zej nyuag zos no los lawv kuj yog hais tias los nyob rau plawv zoov xwb. Hais txog lawv txoj kev ua noj ua haus ces kuj yog hais tias ntov zoov los yog tias mus tho plawv zoov xwb na. Yog li ntawd nyob los mus rau thaum uas noj peb caug tag nrho ntawd, uas yog hais tias yuav rov qab pib mus luaj teb ntawd na, kuj txawm muaj ob tug me kwv tij, tus tij laug lub npe hu ua Tooj Zuag no, ho tus kwv lub npe hu ua Tswv Toog no. Nyob li ntawm Tswv Toog thiab yawg Tooj Zuag nkawd ob tug no mas kuj yog hais tias laus tawm li ib nrab neej kiag ntawd lawm ntag. Nyob li ntawm yawg Tooj Zuag ces kuj yog li 57 los yog 58 xyoo nyov ntawd, ho nyob li ntawm yawg Tswv Toog ces kuj yog 52 los yog 53 xyoo ntawd lawm, kuj yog hais tias laus tawm lawm thiab. Nyob li thaum ntawd ces yawg Tooj Zuag thiaj li tuaj hais rau yawg Tswv Toog hais tias nyob los tsis tau ua dab tsi thiab, kuj yog hais tias npaj kho riam kho txuas yuav mus luaj teb ntawd xwb. Tej nyuag riam txuas ntawd los kuj tsis muaj npaum li cas kho, tso nkawd ob tug me kwv tij sib ua luag tso tuaj mus yos nyob rau sab phu thav ntawd los yog hais tias sab qub zej qub zog ntawd, seb ho puas tau tus puav nyuag tsiaj coj los mus noj luaj teb, rau qhov hais tias tej laus thaud mas mus luaj teb mas mus ntov zoov loj loj kawg nkaus los yog hais tias mus tho plawv zoov xwb. Yog li ntawd nkawd ob tug me kwv tij txawm sib sib tham li ntawd, yawg Tooj Zuag thiaj li tham tham li ntawd rau Tswv Toog. Ces nyob li thaum ntawd Tswv Toog los kuj hais rau yawg Tooj Zuag hais tias, nyob ntawm koj tus ua tij xwb, yog koj hais tias mus ces mus xwb, rau qhov hais tias yog tsis mus rau lub nyuag caij no, tsam ib chim dhau qhov no ces ho tsis khoom mus lawm thiab, ho yuav pib mus luaj teb ntov ntoo ces ho tsis khoom mus lawm thiab. Nyob rau lub nyuag caij ntawd los kuj yog hais tias maj maj kawg nkaus lawm ces tsam ho tsis khoom lawm. Yog koj ua tus ua tij koj hais tias mus no los seb yuav npaj mus rau hnub twg xwb. Thaum yawg Tswv Toog hais li no rau yawg Tooj Zuag tas, yawg Tooj Zuag thiaj li hais tias, yog koj hais tias mus thiab no ces wb npaj li ib ob hnub tso wb mam li sawv kev mus, rau qhov hais tias txoj ncauj kev uas mus nyob rau sab ntawd los kuj yog hais tias deb kawg nkaus thiab. Yog hais tias yuav tuaj mus nyob rau sab ntawd no ces tej zaum yuav mus ntau hmo, ces wb yuav tau npaj txhuv noj kom ntau me ntsis thiab, mus ntau hmo thiaj li txaus noj. Thaum ntawd yawg Tooj Zuag txawm tham tham li ntawd rau yawg Tswv Toog tas na, ces yawg Tooj Zuag thiaj li los nram tsev nram no los npaj lawm, ho nyob li ntawm Tswv Toog los nws kuj npaj lawm thiab. Yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me thiaj li los npaj tau kiag li ob hnub tom qab no nkawd kuj yog hais tias npaj tau kiag lawm. Ces yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me thiaj li sawv kev tuaj mus na. Tuaj nyob rau ntawm lub zos Moos Thas no mus rau sab Phu Thav ntawd mas kuj yog hais tias tuaj mus li ib hnub ke tsaus ntuj mas thiaj li tuaj txog nyob rau sab Phu Thav ntawd. Ces nkawd ob tug me kwv tij thiaj li rau siab ntso tuaj ntawm zos Moos Thas no mus rau sab Phu Thav ntawd na. Nkawd ob tug me kuj yog hais tias rau siab ntso tuaj ib hnub tsaus ntuj nkaus, kuj yog hais tias tuaj txog nyob rau sab Phu Thav ntawd lawm na. Nyob rau sab Phu Thav ntawd mas kuj yog hais tias tsis tshua muaj neeg tuaj mus yos, yeej muaj hniav riam tshiab tshiab qub qub thiab, tiam sis mas kuj yog hais tias nyob rau sab ntawd kuj yog hais tias deb kawg nkaus lawm ces tib neeg kuj yog hais tias tsis tshua mus laij yos txog nyob rau sab ntawd. Tsuas yog hais tias ob peb lub nyuag hli tsuas yog muaj ib pab tuaj mus yos txog nyob rau sab ntawd xwb. Ces nyob li thaum ntawd nkawd ob tug me kwv tij no tuaj mus txog nyob rau sab ntawd, nkawd thiaj li tuaj nrhiav tsuag tsuag tau ib nyuag qhov chaw tiaj tsawv, nkawd thiaj li tuaj txo kiag nkawd cov nra rau ntawd na. Nkawd kuj yog hais tias tuaj khaum tsuag tsuag tau ib lub nyuag pheeb suab dog dig. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias kuj ho tsis tau tsaus ntuj npaum cas thiab ces Tswv Toog mus yos seb, seb puas muaj taws li cas tso mus lob peb tug taws los rau nkawd thiaj li tau rauv no. Nyob rau lub nyuag caij nyoog ntawd mas kuj yog hais tias tsis tau muaj teeb los yog hais tias tsis tau muaj tej nyuag teeb taws kom pom kev xws li txheej niam no na. Nyob rau lub nyuag caij nyoog ntawd txoj kev mus yos laij hav zoov no mas kuj yog hais tias nyob rau ntawm chaw xwb, thiab tsuas yog hais tias mus nyas rau lub sij hawm uas tseem pom kev los yog hais tias mus zov rau thaum yuav tsaus ntuj thiab thaum kaj ntug ntawd xwb na. Los yog hais tias yuav nqa teeb mus kab zoo li txheej niam no ces kuj yog hais tias tsis muaj. Nyob rau txheej ntawd kuj yog hais tias tseem muaj tsiaj kawg nkaus, ces lawv txoj kev laij yos hav zoov los kuj yog hais tias mus ces yeej tsis nqa teeb dab tsi li na. Tsuas yog hais tias lam mus deb li ntawd los mus yos nyob rau thaum tseem kaj ntug xwb, ho nyob li tsaus ntuj ces tsuas yog hais tias los pw nyob rau ntawm chaw lawm xwb. Ces nyob li thaum ntawd Tswv Toog thiaj li mus lob tsuag tsuag tau ob peb tug taws nqa los cuam nrog Phim Poog rau ntawm chaw ntawd. Nyob li hmo ntawd nkawd ob tug me kuj yog hais tias npaj tsuag tsuag hmo noj kuj yog tuaj ib hnub sab sab thiab, ces nkawd ob tug me txawm qhau kiag cev pw lawm na. Kuj yog hais tias nyuam qhuav pw xwb ces tsaug zog looj hlias lawm, tsim los twb kaj kaj ntug lawm. Thaum nkawd sawv los nkawd thiaj li sawv los npaj tsuag tsuag tshais noj tas nrho. Yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, wb mus yos lub poov seb lub poov ho nyob rau qhov twg tso. Ntev ntev no lawm tsis nco qab zoo lawm thiab txoj kev mus xyov yog mus qhov twg lawm ces wb mus yos ib nyuag pliag seb puas pom lub poov li cas tso. Ces thaum ntawd nkawd ob tug me thiaj li sia kiag riam npaj nkawd ob rab phom zoo na. Nkawd kuj yog hais tias tuaj mus nrhiav lub nyuag poov ntawd, nkawd kuj yog hais tias tuaj mus nrhiav nrhiav ib nyuag tav su dua, nkawd thiaj li tuaj mus nrhiav pom lub nyuag poov ntawd. Thaum nkawd tuaj pom lub poov ntawd mas kuj yog hais tias tsiaj tseem los haus heev kawg nkaus na. Kab mas du lug ho nyob li ntawm tej nyuag ntug poov ntawd mas tswv yim laus ntxiag xwb ntag. Ces nkawd ob tug me thiaj li tuaj txiav tsuag tsuag ntoo, kuj yog hais tias txiav tej nyuag ntoo uas loj ko riam ko txuas los yog loj tej nyuag caj dab teg tej ntawd coj los pav tsuag tsuag tau ib lub nyuag lawj dog dig txaus nkaus ob leeg nyob rau saud ntag. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, twb ua tau lub lawj li no lawm, kuj tsis tau tsaus ntuj thiab ces wb mus rau nram chaw tso. Wb mus rau nram chaw wb mus noj me ntsis mov tso mam rov qab tuaj zov, tsam ib chim tuaj zov ces ho tsis zoo rov qab mus tsev lawm, rau qhov tias tej nyuag hav zoov tej no los kuj yog hais tias wb rov qab mus rau nram chaw tso mus noj me ntsis mov tso mam rov qab tuaj nyob. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li ceev nrooj los rau nram chaw nram no na. Nkawd kuj yog hais tias ceev nrooj los rau nram chaw nram no, los noj tsuag tsuag me ntsis mov tas kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi noj, ces ib leeg tsuas yog noj ob peb nyuag diav mov qhuav xwb na. Ces nkawd ob tug me thiaj li rov qab tuaj mus rau tim lub nyuag poov lawm. Nkawd kuj yog hais tias tuaj txog ntua rau tim poov tim no, mus nyob kiag rau saum lub nyuag lawj uas nkawd ua tau ntawd na. Nkawd kuj yog hais tias twb mus nyob nyob twb yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm, ua cas ntsiag to tsis hnov ib lub suab tsiaj los li cas li. Nyob li thaum ntawd, yawg Tswv Toog thiaj li hais rau yawg Tooj Zuag hais tias, ua cas zoo nkaus li yuav tsis muaj tsiaj los li, ntsia li tej ntawd mas ntxim tsiaj yuav coob heev ua cas ho tsis pom ib tug tsiaj los li yog ua cas. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, kuj tsis paub thiab, tej zaum tsiaj tsis tau los xwb, ntsia li tej ntawd mas ntxim tsiaj yuav los coob heev. Tej zaum tej nyuag tsiaj no ho mus yos noj deb ho tsis tau los xwb los yog li cas. Ua siab ntev zov ib pliag tsaus ntuj seb li cas. Yog hais tias ib tsam ho tsis los no los wb mam li zov nyob rau hmo no, tag kis kaj ntug mas yeej yuav tsum los xwb xwb li. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag kuj yog hais tias hais li no rau Tswv Toog xwb na. Ces nkawd ob tug me thiaj li nyob nyob los mus rau thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd, cas txawm hnov zoo nkaus li ua ruaj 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 los lawm ntag. Nkawd thiaj li ntsia ntsia no ua cas txawm pom dub nyuag nyo dub nyuag nyo los yog tib tug laug sai loj tas zog ntag. Thaum los txog ntua nyob rau hauv lub poov ua cas ho tsis los haus hauv lub nyuag poov hauv, ho los nres xam nuj nuv nyob rau hauv lub nyuag poov hauv xwb na. Ua cas los nres xam nuj nuv hauv tib pliag zoj xwb khiav nrov vij voog lawm. Nkawd kuj yog hais tias tsis tau tua thiab, nkawd tseem tos kom los haus lub nyuag poov ntawd tso nkawd mam li tua no. Tiam sis mas ho tsis los haus lub nyuag poov ntawd, ho los nres ib nyuag qho deb tsawv thiab ces nkawd thiaj li tsis tau tua na. Kuj yog hais tias khiav nrov vij voog lawm. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, ua cas tsis yog niag sai ntawd tseem pom wb lawm thiab los cas, ua cas tseem khiav nrov vij voog lawm thiab? Los yog hais tias wb tuaj txiav ntoo li ntawd es ua rau ceeb sob los yog ceeb lub nyuag poov no lawm, es tej nyuag tsiaj no thiaj tsis los los cas? Nyob li hmo ntawd ces nkawd kuj yog hais tias zov pom tus nyuag sai ntawd xwb na. Nkawd kuj yog hais tias nyob los mus rau tsaus ntuj kuj yog tsis pom muaj tsiaj los li cas lawm. Nyob li hmo ntawd ces nkawd kuj yog hais tias nyob ib hmo ntsiag to, Nkawd twb nyob nyob los mus rau thaum yog ib tag hmo dua kiag ntawd lawm, kuj yog hais tias tsaug zog kawg nkaus ces ob tug me thiaj li pw. Nkawd qhau cev pw xwb ces tom nco xwb twb kaj ntug lawm xwb na. Thaum nkawd tsim los txog kuj yog hais tias pom kev zuag lawm, tej nyuag noog ntxias tshau mas quaj zov pes zawm puas saum tej ntsis ntoo tuaj. Nkawd thiaj li zov zov lub nyuag poov ntawd los mus rau thaum yuav luag kaj ntug no ua cas rov qab hnov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj los. Ob tug me ntsia ntsia no ua cas los tib tug txiv laug kauv mas loj tas zog na. Nyob li thaum ntawd yawg Tswv Toog thiaj li hais rau yawg Tooj Zuag hais tias, tus nyuag kauv ntawd xwb es puas tua, zoo nkaus li me ua luaj. Yawg Tooj Zuag thiaj li hais tias, tsuav yog tsiaj xwb ces tua kom tas li, tsis hais tus loj tus me, rau qhov tias tej no tsiaj coob coob tas zog, txawm koj tua tej nyuag tsiaj me ntawd los tsiaj yeej los ib yam nkaus. Nyob li thaum ntawd tus nyuag kauv ntawd txawm los ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj rau hauv lub nyuag poov ntawd na. Ib nyuag pliag zoj xwb ces tus kauv ntawd txawm los haus kiag lub nyuag poov ntawd lawm ntag. Ces yawg Tooj Zuag thiaj li rho tib phom rau ua nwg tus nyuag kauv ntawd ntxeev hlo rau hauv lub nyuag poov hauv. Nyob li thaum ntawd nkawd kuj yog hais tias tsis tau nqes mus thiab na. Nkawd kuj yog hais tias nyob nyob los mus rau twb kaj kaj ntug twb yuav rov qab tav su ntawd lawm, kuj yog hais tias tsis muaj tsiaj los lawm ces ob tug me thiaj li nqes los rau hauv lub nyuag poov qhov no. Nkawd thiaj li muab tus nyuag kauv ntawd ev mus rau nram chaw. Nkawd kuj yog hais tias coj tus nyuag kauv ntawd mus tseev tas, coj mus ua tsuav ntxaij qha zoo zoo rau nram chaw lawm na. Ces ob tug me thiaj li tseem sib sib tham hais tias ua cas zoo nkaus li txawv ua luaj thiab, ntsia lub nyuag poov ntawd xwb mas ntxim li tsiaj yuav coob heev, ua cas mus zov es yuav mus tsis muaj tsiaj li. Zov ib hmo kaj ntug no es pom ob tug nyuag tsiaj ntawd xwb, ua cas es yuav mus txawv ua luaj li, yog ua cas lawm? Thaum ntawd nkawd ob tug me tseem sib sib tham li ntawd tas, nkawd kuj yog hais tias nyob los mus rau yav uas tav su dua kiag ntawd ces ob tug me thiaj li rov qab npaj kiag nkawd ob rab phom tuaj mus rau tim lub poov lawm na. Nkawd thiaj li rov qab tuaj mus nyob nyob rau saum lub nyuag lawj saud. Thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd thiab, hnov zoo nkaus li mos lwj los lawm ntag, zoo nkaus li ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj los hnov kub sib tsoo thij nthaj thij nthaj los lawm ntag. Tiam sis mas ua cas pom los tsis tshwm txog ntawm lub poov li, tsuas yog hnov zoo nkaus li los ze rau ntawm lub poov ntawd lawm, zoo nkaus los nres los nres, los los ib pliag ces zoo nkaus li rov qab tshuab pluj pleg pluj pleg rov qab lawm. Kuj yog hais tias ua li no los ntev kawg nkaus lawm, thiab nyob rau hmo ntawd mas nkawd noog mas ntxim li tsiaj yuav los coob heev lawm, tiam sis mas zoo nkaus li los tsis txog rau ntawm lub poov ntawd li. Tsuas yog hais tias los ze rau ntawd xwb ho yeej los tsis txog rau ntawm lub poov li na. Yeej hnov los nrov vig voog los puag tim tej los, los ze rau ntawm lub poov ntawd lawm, tiam sis mas ho los tsis txog rau ntawm lub poov li. Twb los yuav txog yuav txog rau ntawm lub poov ntawd lawm, tiam sis mas ho hnov tshuab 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 rov qab lawm. Ces nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, ua cas zoo nkaus li cua twb tsis tshuab thiab cas zoo nkaus tsiaj yuav mus hnov ntxhiab tag npaum li. Ua cas zoo nkaus li twb los lawm ua cas ho los tsis txog rau ntawm no li, tsis yog hnov ntxhiab lawm thiab los cas? Zoo nkaus li twb los coob kawg nkaus ua cas tsis pom ib tug los tshwm rau ntawm no li, yog ua cas? Thaum ntawd yawg Tooj Zuag txawm hais li ntawd rau Tswv Toog na. Yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me txawm nyob nyob los mus rau thaum yuav luag tsaus ntuj kiag ntawd lawm ua cas txawm hnov zoo li ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj los, tiam sis mas qhov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj ntawd los ntawd mas tsis yog tsiaj los na, yog tsov los nyas nkawd, tiam sis mas lub nyuag caij ntawd los kuj yog hais tias nplooj ntoo qhuav kawg nkaus thiab, kuj hnov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj rau tod, tiam sis mas ntsia tsis pom li. Nkawd kuj yog hais tias nyob nyob los mus rau thaum uas yuav luag tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntawd lawm ntag, ua cas nkawd ntsia ntsia rau tom qhov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj tod cas pom ua zuj zoog zuj zoog zuj zoog tod, zoo nkaus li liab plawv pliv liab plawv pliv xwb. Nkawd kuj yog hais tias ntsia tsis paub saum yog kauv los yog mos lwj los yog dab tsi li na. Nkawd kuj tseem xav hais tias ntshe yog kauv los yog mos lwj xwb no. Ces ob tug me kuj yog hais tias tsis xav dab tsi ntau thiab, nkawd kuj yog nyob nyob los mus rau thaum ib tag hmo dua kiag ntawd thiab na. Nyob li ntawm Tooj Zuag ces kuj yog hais tias tsaug zog lawm, ho nyob li ntawm Tswv Toog, tshuav Tswv Toog ces Tswv Toog kuj yog hais tias tseem tsis tsaug zog. Tswv Toog kuj tseem nyob xav nuj nuv rau ub rau no no ua cas txawm hnov zoo nkaus li los ua kuj kuag kuj kuag rau hauv qab nyuag tsob nyuag ntoo uas Tswv Toog thiab Tooj Zuag nkawd nyob ntawd na. Ua cas yawg Tswv Toog txawm hnov zoo nkaus li nce nce hauv no ntag, zoo nkaus li nce nce khawb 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 tsob nyuag ntoo ntawd ua ki kawg ki kawg rov qab zaug nrov poog rau hauv. Ua cas hnov zoo nkaus li khawb khawb tsob nyuag ntoo ntawd zoo nkaus nce nce. Thaum ntawd yawg Tswv Toog thiaj li tsa kiag Tooj Zuag sawv na. Thaum Tooj Zuag sawv kiag los lawm nkawd ob tug me thiaj li noog no ua cas zoo nkaus li nce nce hauv tuaj ntag, tiam sis mas zoo nkaus li nce nrov ki kawg ki kawg hauv tuaj. Ua cas txawm hnov rov qab zaug nrov poog rau hauv lawm. Thaum no ces ua rau nkawd ob tug me ntaus siab yau lawm na. Nkawd ob tug me kuj xav lawm hais tias tej zaum yog tsov los yog dab tsi lawm ntag, thiaj li nce tsob ntoo li ntawd. Rau hmo ntawd ces nkawd ob tug me yeej tsis pw li lawm na. Ces nkawd ob tug me kuj yog hais tias nyob nyob los mus rau thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces qhov nyuag nce nce ntawd txawm ntsiag lawm. Ces nkawd ob tug me nyob los mus rau kaj ntug kuj yog hais tias tsis muaj tsiaj los li cas, ob tug me thiaj li nqes los txog rau hauv no no ua cas pom hneev tsov mas loj laig rau hauv hauv paus ntoo hauv no ho khawb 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 tsob nyuag ntoo uas nkawd nyob ntawd mas nti tawv tas li na. Ces nyob li thaum ntawd nkawd ob tug me kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus lawm. Ob tug kuj yog hais tias ceev nrooj los rau tom chaw tom no. Thaum los txog rau tom chaw tom no ces nkawd ob tug me kuj yog tias los npaj tsuag tsuag tshais noj tag nrho. Thaum ntawd yawg Tswv Toog thiaj li hais rau yawg Tooj Zuag hais tias, ua cas tseem muaj tsov thiab los cas? Ua cas tsov yuav mus ua heev tag npaum, yuav mus khawb tsob ntoo uas wb nyob ntawd heev luaj? Yog hais tias muaj li no lawm ntshe tsis tau luag nyob lawm ntshe wb yuav rov qab mus tsev zoo dua pob. Yawg Tswv Toog txawm hais li no rau yawg Tooj Zuag na. Ces nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag los kuj yog hais tias siab loj thiab siab tawv kawg nkaus thiab. Yawg Tooj Zuag kuj tseem hais rau yawg Tswv Toog hais tias, tej zaum tus nyuag tsov no kuj yog tej nyuag tsov me dog dig xwb, pom wb nyob rau saum ntoo nws tsuas yog tias lam ua xwb, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi. Yawg Tooj Zuag txeem hais li no rau yawg Tswv Toog xwb na. Tiam sis mas yawg Tswv Toog ces yeej ntshai kawg nkaus lawm. Ces yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, txawm li cas los kom nkawd rov qab zov ib hmos ntxiv tso, ntsia lub nyuag poov ntawd xwb ntxim li yuav muaj tsiaj los coob heev ua cas ua siab ntev zov ib hmos ntxiv tso. Rau qhov hais tias nkawd tuaj ntawd los nkawd kuj yog hais tias tua tsis tau tsiaj dab tsi, tsuas yog hais tias tua tau ib tug kauv ntawd xwb, nkawd kuj yog hais tias muab noj noj lawm thiab ces twb yuav tag lawm na. Ces yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias kom nkawd ua siab ntev zov ib hmos ntxiv tso. Ces thaum ntawd yawg Tswv Toog los thiaj li hais rau yawg Tooj Zuag hais tias, ua li ntawd los ua, yog koj ua tij koj hais li ko no los wb ua siab ntev zov ib hmos ntxiv tso, yog hais tias tsis muaj dab tsi no ces tag kis kaj ntug wb mam li mus tsev. Rau qhov hais tias nyob rau tej hav zoov no los kuj yog tias loj kawg nkaus thiab txias kawg nkaus, ntshe yuav tsis tau luag nyob ntev, yog tseem muaj tej nyuag nqaij pos no thiab mas haj yam tsis tau luag nyob. Nkawd ob tug me kuj yog hais tias nyob los mus rau thaum tav su kiag ntawd, nkawd thiaj li rov qab ceev nrooj tuaj rau tim lub poov tim no na. Nyob li hmo ntawd mas tsiaj kuj yog hais tias los nqes poov coob kawg nkaus. Nkawd nyuam qhuav mus nyob kiag xwb ua cas txawm pom kiag ob tug niam tub sai los lawm ntag. Nyob li thaum ntawd Tswv Toog nkawd thiaj li tua kiag tau ob tug niam tub sai ntawd. Tiam sis mas kuj yog hais tias tsis tau tsaus ntuj thiab ces nkawd ob tug kuj yog hais tias tseem tsis tau nqes los na. Nkawd kuj yog hais tias tseem nyob rau saum lub lawj. Nkawd kuj yog hais tias nyob nyob ib nyuag pliag zog ua cas kuj yog hais tias pom tej nyuag tsiaj me xws li mab plis puam los yog tej nyuag kauv qaib tej ntawd mas los haus lub nyuag poov ntawd zov pes zaws na. Los mus rau thaum uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ua cas ntsiag to yeej tsis pom muaj tsiaj los li lawm. Tab tom txog lub caij uas tsiaj los ho haus poov ua cas ntsiag to yeej tsis pom muaj tsiaj los li lawm na. Ces nkawd ob tug me thiaj li tseem xav xav hais tias ua cas zoo nkaus li puas tab tsiaj twb los coob kawg nkaus ua cas tsam no yuav mus ntsiag to li no lawm, cas yuav mus tsis muaj tsiaj los li los yog hais tias los tas rau puas tab lawm. Ob tug me tseem sib sib tham li ntawd na, ua cas zoo nkaus li hnov ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj los lawm. Nkawd ntsia no ua cas zoo nkaus li los tib tug mos lwj loj tas zog los, zoo nkaus li ua rhuj rhuaj rhuj rhuaj los txog ntua rau lub nyuag poov nres xav nuj nuv. Nkawd thiaj li rau ntua rau tus nyuag mos lwj ntawd ua zoo zoo tib phom tag nrho rau tus nyuag mos lwj ntawd no ua cas suab tsov quaj tawm plaws ho nrov vig voog ntawm ib sab nyuag ntug poov ntawd. Xa hav khaub mas co nto ntawd rau tod lawm xwb xyov raug tsis raug li na. Tsuas yog hais tias hnov lub nyuag suab uas thaum nkawd tua tag nrho hnov quaj ib suab nrov maug ntawd xwb, nrov vig voog ntawd rau tod lawm ua rau ob niag mas ceeb tag nrho poob siab nthav, thiaj xav kiag hais tias ua cas ntsia zoo zoo twb yog mos lwj lawm ua cas tua kiag ho tsis yog suab mos lwj ho ua cas ho suab tsov xwb. tsis yog tus nyuag tsov ntawd yees ua mos lwj los xwb los cas. Nkawd tseem xav xav li no na. Tiam sis mas kuj yog tias nyob rau saum ntoo lawm thiab ces kuj yog ua tau siab loj thiab. Nkawd ob tug me kuj yog tias nyob rau saum lub nyuag lawj saud los mus rau thaum ib tag hmo dua kiag ntawd, nkawd tseem nyob nyob no ua cas txawm hnov hu luj loo luj loo puag nram nkawd qhov chaw pw tuaj mus na. Ua cas nkawd mloog mloog no ua cas zoo nkaus li qw luj loo luj loo luj loo nrad tuaj mus, zoo nkaus li suab hu, ho tsis yog suab hu thiab ho hnov ua luj loo luj loo zoo nkaus li neeg cuab nyuj. Ua cas tuaj mus ze zus ze zus no ua cas zoo nkaus li tham tham plis plos plis plos plis plos tuaj mus na. Nkawd ob tug me tseem ntsia ntsia no ua cas tib pliag zoj xwb pom taws tib teg tsau ntsaj thuav nrad tuaj, zoo nkaus ib leeg xwb tiam sis mas ho tham plis plos plis plos tuaj mus taug kiag nkawd txoj kev uas nkawd tuaj nrad tuaj ntag. Kuj yog hais tias ceev nrooj nrad tuaj, nkawd ntsia tes tsau mas zoo nkaus li tuaj ceev tas zog na, zoo nkaus li ib tug neeg uas maj ke rau siab ntso tuaj mus ib txoj kev twg ntawd ntag. Nkawd ob tug me ntsia ntsia no ua cas tib pliag zoj xwb txawm ceev nrooj tuaj txog ntua rau hauv lub nyuag ntug poov hauv. Npaum nkaus li nws yeej paub hais tias yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me nyob rau saum ntoo saum ntag, nyob rau saum lub nyuag lawj saud. Nws tuaj ceev nrooj tuaj txog ntua rau hauv lub nyuag ntug poov hauv ces txawm nres kiag nyob rau hauv lawm os. Hu kiag hais tias, Kwv tij, neb tuaj yos thiab los cas? Tsaus ntuj tsaus teb nti no neb tseem nyob rau saum ko ua cas tsis mus lawm nram chaw? Txawm hais kiag tib lub suab laus ntxhaws li no ntag na. Txij thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li teb kiag rau niag ntawd hais tias, Wb tuaj yos thiab, koj tuaj mus dab tsi ua cas koj ho tuaj txog rau hauv ko thiab? Nyob li thaum ntawd tus nyuag ntawd txawm teb tib lub suab laus ntxhaws rau yawg Tooj Zuag nkawd hais tias, Kuv tuaj mus yos thiab, tiam sis mas tsaus tsaus ntuj lawm, mus nrhiav tsis tau dej thiaj li tuaj nqa dej lawm pem no. Txawm hais tib lub suab laus ntxhaws li ntawd na. Ces nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau niag ntawd hais tias, Koj hais tias koj nrhiav tsis tau dej nyob rau nram chaw nrad dej loj li loj, es ua cas koj tseem tuaj rau pem no? Ntawm no niam yog dej na, dej es txia txuj txev li no xwb es koj yuav tuaj nqa dej li cas? Thaum ntawd txawm teb tib lub suab rau yawg Tooj Zuag nkawd ob tug me hais tias, Kuv twb mus nrhiav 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 tsis pom dej, es kuv pom neb neev taw tuaj mus pem no lawm kuv thiaj li lawv qab tuaj. Kuv xav hais tias ntshe neb tuaj mus nqa dej lawm no kuv thiaj li lawv qab tuaj pem no. Txawm hais tib lub suab laus ntxhaws li ntawd rau yawg Tooj Zuag nkawd ob tug me na. Nyob li thaum ntawd yawg Tswv Toog thiaj li hais kiag rau yawg Tooj Zuag hais tias, Ua cas tus nyuag no yog neeg los yog dab, tsaus ntuj tsaus teb nti li no, cas tseem maub tsaus ntuj nti li no tuaj thiab yog neeg los yog dab? Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag mas kuj yog hais tias yog ib tug laus uas paub tab lawm thiab na, ces yawg Tooj Zuag thiaj li hais kiag rau yawg Tswv Toog hais tias, Tus nyuag no ces yeej tsis yog neeg li lawm na, tej zaum yog dab yog tsov txia los ua xwb thiaj li paub hais tias wb nyob rau saum no. Yog hais tias yog neeg tiag tiag mas yeej tsis lam paub hais tias wb nyob rau saum no li na, rau qhov hais tias tsaus ntuj tsaus teb nti li no, nws yuav cas pom hais tias wb nyob rau saum no. Tus nyuag ntawd nws zoo nkaus li nws yeej pom wb nyob rau saum no lawm. Tej zaum ntshe yog tus nyuag tsov puas tab wb tua hnov quaj ib suab ntawd ntag. Ntshe nws mus nyas wb lawm nram chaw, wb ho tsis mus rau nram chaw, ntshe nws thiaj li lawv wb qab tuaj lawm pem no ntag. Kav tsij npaj phom kom zoo zoo tso, ib pliag yog nws tsis khiav ces tua xwb ntag. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag txawm hais li no rau Tswv Toog na. Thaum ntawd ces tus nyuag uas taws ib teg tsau ntsaj thuav hauv ces nws yeej tsis mus qhov twg li os, tsuas yog hais tias nres rau hauv ua nuj nuag nuj nuag hauv, tsuas yog hais tias yoj yuav yiag tod yoj yuav yiag tod xwb. Tiam sis mas yeej tsis pom tseeb hais tias yog neeg los yog dab li na. Zoo nkaus tes nyuag tsau tiam sis mas zoo nkaus ho tsis muaj nplaim li, tsuas pom hais tias cig daj rhuv xwb ho yeej ntsia tsis pom, zoo nkaus li tes tsau uas yus zes tiag tiag yuav pom kaj lug rau tod rau tod na. Tsuas pom ib nyuag qho cig daj ples zoo nkaus li tes nyuag tsau xwb. Ntawd tus nyuag dab tsov ntawd thiaj li hais kiag rau yawg Tooj Zuag nkawd ob tug me hais tias, Kuv nrhiav tsis pom dej, neb nqes los neb coj kuv mus nrhiav seb dej nyob rau qhov twg, tshaib tshaib plab tas zog, yuav nqa dej mus ua hmo noj. Txawm hais tib lub suab laus ntxhawm li no rau yawg Tooj Zuag nkawd ob tug me na. Nyob li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li hais kiag rau yawg Tswv Toog hais tias, Npaj phom kom zoo zoo tso, tua kiag xwb ntag. Tus nyuag no yeej tsis yog neeg li lawm, tseem tso nyob ntev thiab ntshe yuav tsis tau. Ces nkawd ob tug me thiaj li npaj kiag nkawd ob rab phom na. Nyob rau txheej laus thaud mas txoj kev yos laij hav zoov no kuj yog hais tias mus ntsib ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Ces lawv txoj kev yog laij hav zoov no los lawv kuj yog hais tias npaj txhij kawg nkaus thiab na. Xws li tej nyuag mos txwv tooj los yog tej nyuag quav ciab ntawd ces lawv yeej nqa nrog ncig lawv li na. Mos txwv nyiaj mos txwv tooj tej ntawd ces lawv yeej muaj. Thaum ntawd nkawd ob tug me thiaj li muab kiag ib leeg ib lub mos txwv nyiaj los ntsaws kiag rau hauv nkawd ob rab phom, thiab de kiag ib leeg ib qho quav ciab coj los ntsaws kiag rau hauv nkawd ob rab phom na. Yawg Tooj Zuag thiaj li hais rau Tswv Toog hais tias, Npaj kom zoo zoo rau wb ob leeg tuaj. Li thaum ntawd yawg Tooj Zuag thiaj li qw kiag ib suab hais tias, Yog hais tias koj yuav kom wb nqes los no ces tsa koj tes tso kom siab me ntsis wb thiaj li pom kev nqes los. Nyob li thaum ntawd tus nyuam hauv ua cas nws zoo nkaus li nws txawm muab nws tes nyuag tsau tsa kiag lawm ntag na. Ces yawg Tooj Zuag thiab Tswv Toog nkawd ob tug me thiaj li rau ntua qoos qoos rau tib zaj phom uas nws tshuaj phom Hmoob mas ncho pa aus niab na. Tes nyuag tsau ntawd mas ua nws fos ntais ho suab tsov tawm plaws quaj nrov maug xwb na. Tib tsaug phom rau nws nrov vig voog ib nyuag qho deb tsawv li ib nyuag lub qua tsev ntawd rau nrad xwb ua cas txawm ntsiag rau nrad zoo nkaus li tsis hnov khiav lawm. Ob tug me mas kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus na, nyob rau saum ntoo lawm tiam sis mas kuj yog hais tias tuav plig rawv xwb, rau qhov hais tias tsaus ntuj tsaus teb nti yeej tsis pom qhov twg li, ntsia qhov twg los dub ncub nciab npaum los cam npog qhov muag xwb ces yeej tsis pom qhov twg li na. Ua rau ob tug me mas kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus, fiv yeem daws nyob rau saum ntoo pab lawm xwb. Nkawd ob tug me kuj yog hais tias nyob nyob los mus rau yav kaj ntug kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi, ces ob tug me thiaj li nqes los rau hauv no na. Nkawd kuj yog hais tias nqes los mus rau ntawm qhov nyuag nkawd tua ntawd no ua cas pom hneev tsov mas log laig tej ntawd ho hneev tsov mas loj tas zog na. Nkawd ob tug me thiaj li taug kiag ntawm qhov tus nyuag tsov ntawd khiav nrog voog ntawd rau nrad no ua cas pom tib tug tsov mas tuag loj tas zog rau nrad ntag. Zoo nkaus li yog tsov tiam sis mas zoo nkaus li tes taw ho tsis zoo li tes taw tsov, ho zoo nkaus li niag sawv ntsug daws, ntxim li nws mus kev mas yuav sawv ntsug na. Lub taub hau yog taub hau tsov, tiam sis mas yav nyuag cev thiab sab nyuag ko taw ces zoo nkaus li tes taw neeg tsawv. Tseem tua tau tus tsov no thiab ces Tswv Toog ces yeej tsis kam nyob li lawm na, hais qhov mus tsev nkaus nkaus lawm xwb. Tswv Toog tseem hais tias yog hais tias yawg Tooj Zuag tsis mus thiab ces Tswv Toog los Tswv Toog lawm xwb no. Ces ob tug me thiaj li los kiag rau nram chaw nram no. Ces thaum ntawd nkawd ob tug me thiaj li los muab nkawd ob tug sai no hlais kiag cov nqaij zoo zoo, ev kiag li qhov nkawd ev tau los rau nram chaw nram no. Nkawd thiaj li los sau tsuag nkawd cov khoom nram no ces ob tug me yeej tsis nyob ntev li lawm na. Los txog nram no ces tsuas yog hais tias noj tsuag tsuag ib leeg me ntsis mov xwb ces ob tug me txawm los tsev lawm na. Thaum los tsev ces yeej tsis yog maj mam li thaum tuaj lawm, khiav li khiav lawm xwb, los txog ze rau tom zej tom zos nram no mam li los maj mam na. Ces nkawd ob tug me los ib hnub tsaus ntuj los txog rau tom zos tom no, mam los tham qhia poj niam me nyuam, mam los tham qhia kwv tij neej tsa hais tias nkawd mus yos nyob rau sab qub zej qub zog los yog sab phu thav ntawd, nkawd kuj yog hais tias mus ntsib tsov txaus ntshai kawg nkaus. Tsov tseem txia ua neeg los hu nkawd ob tug me thiab mas txaus ntshai tas zog li. Es yav tag los cov neeg lawv tuaj mus yos yos nyob rau sab ntawd lawv ho puas ntsib li cas? Ces kuj muaj coob leej ntau tus tham hais tias yav tag los lawv tuaj mus yos nyob rau sab ntawd mas lawv kuj yog hais tias ntsib lawm thiab. Ces ob tug me thiaj li tham tham hais tias txia ua neeg los hu ob tug me ces ob tug me kuj yog hais tias muab tua tuag lawm tiam sis mas tib tug tsov uas txawv tas zog laus neej li ntawd yeej tsis tau pom ib tug tsov uas yuav mus txawv tag npaum ntawd li thiab. Zoo nkaus li yog tsov tiam sis mas ho zoo nkaus li yog neeg thiab, tus nyuag ntawd tsis yog neeg mus ua xwb los ua cas. Nyob li thaum ntawd pab me txawm sib sib tham li ntawd na. Ces txij kiag thaum ntawd los nyob rau sab phu thav ntawd ces lawv kuj yog hais tias caiv kiag lawm thiab. Kuj yog hais tias ob tug me mus tua tau tus nyuag tsov ntawd lawm tiam sis mas kuj yog hais tias nkawd kuj yog mus ntsib li ntawd ces lawv kuj yog hais tias ntshai sab teb chaws ntawd kiag lawm na. Ces lawv kuj yog hais tias caiv kiag nyob rau sab ntawd yeej tsis mus laij yos txog li lawm ntag. Ntau xyoo puag tom qab no teb chaws twb vam meej los yog hais tias tib neeg twb los nyob coob kawg nkaus lawm, lawv mam li mus laij yos txog nyob rau sab ntawd kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi lawm thiab. Yog li ntawd zaj no kuv yuav muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb.